Tere, kodumaalle taas ja head esimestä adventipyhää. Olemme siinä meidän rotsikotus ja tahaksemme alustaa meidän isä palvega. Meidän isä, kesä olet taivas, pyhitsetut olko sinun nimi. Sinun riik tulku, sinun tahtmine syntiku, kui taevas, nädala maa peale. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi oleme andeks annud oma võlglastele. Järe saada meid kiusa. Et päästä meitä rakurjast, sest sinu päralt on riik, vägi ja au igavesti. Aamen. Täna on meil kirjakohad sellised, et nad otse ei puuduta Jeesus lapse sündi, sest kirikukalendri järgi me igal aastal nagu laseme Jeesusel sündida ja siis laseme tal jälle samal aastal ka surra. Ja kõik see, mis sinna vahele mahub, tundub olevat üsna segane. Sest ometi kõik, mis siin Jeesusega on juhtunud juba 2000 aastat, on üks kord ta sündis, üks kord ta suri, üks kord läks ta alla surmavalda ja röövis ja võttis saatanalt meie kohta käiva võla kerja. See oli meie vastu ja seda kõrvaldas Kristus, seda ristikülge maalutades. Ja siis ta tõusis üles üks kord ülestõusmise jõus ja selle sama ülestõusmise jõus oleme ka meie ülestõusnud oma hingedesse. Nii see kirjakoht siis esimene ei puuduta Jeesus last, vaid Jeesus ühte lugu. Ta seisab Matteuse evangeeliumi 25. peatükis ja näeb nii välja. Aga kui inimese poeg tuleb oma kirkuses ja kõik inglid temaga, siis ta istub oma kirkuse troonile ja ta ette kogutakse kõik rahvad, ka Eesti rahvas, ja ta eraldab nad üksteisest. Otsegu karjana eraldab lambad sikkudest ja ta seab lambad oma paremale käele, sikkudega oma vasakule. Siis ütleb kuningas oma paremal käel olijatele. Tulge siia, minu isa õnnistatud. Pärige kuningriik, mis teile on valmistatud. Maailma rajamisest peale. Sest mul oli nälg ja tantsite mulle süüa. Mul oli jänu. Ja tantsite mulle juua. Ma olin kodutu. Ja te võtsite mu vastu. Ma olin alasti. Ja te riietasite mind. Ma olin haige. Ja te tulite mind vaatama. Ma olin vangis. Ja te tulite mu juurde. Siis vastasid õiget talle, issand, millal me nägime sind näljasena, toitsime sind ja janusena ja jootsime sind. Ja millal me nägime sind kodutuna ja võtsime su vastu või alasti või ja riietasime sind. Millal me nägime sind haigena ja vangis ja tulime su juurde. Kuningas vastab neile,
tahtaisitte, ma ütlen teile, mida te iganes olete teinud, kellele tahes, mu kõige pisematest vendadest, seda te olete teinud mulle. Siis ta ütles ka vasakul käel olijatele, minge minu juurest ära, te ära neetud, igavesse tulle, mis on valmistatud kuradile ja ta inglitele. Sest mul oli nälg ja te ei annud mulle süüa. Mul oli jänu ja te ei annud mulle juua. Ma olin kodutu ja te ei võtnud mind vastu. Ma olin alasti ja te ei riietanud mind. Ma olin haige ja vangis ja te ei tulnud mind vaatama. Siis vastavad ka need. Issand, millal me nägime siin näljasena ja jänusena ja kodutuna ja alasti ja haigena ja vangis ja ei ole siin teeninud? Siis ta vastab meile, tõesti, ma ütlen teile, mida te iganes olete jätnud tegemata. Kellele tahes mu kõige pisematest vendadest, seda te olete jätnud tegemata minulegi. Ja need lähevad igavesse karistusse, õiged aga igavesse ellu. Aamen. Ja sõbrad, nagu te näete ja kuulsite, pole ju tegelikult siia mingit jutlust juurde vaja. See on ise sõnum otsast alguseni. Vahel ma mõtlen, inimesed eeldavad tundide viisi oma mõtteid ja loevad piiblist ühe ainuma värsi, kisuvad selle kontekstist välja. Loeme piiblit nii nagu piibel on kirjutatud koos pühavõimu võimisega, mis paneb rahud õigesti ja avab meile suuri ja salajase asju. Teine kirjakoht, mis meil täna võibolla on aktuaalne, rohkem kui enne, eriti enne kirikukalendri jõule, mis on tulemas ja nagu me esimeses adventis nüüd jälle taas oleme. Aga ja see on Luuka evangeeliumis 16. peatükis. Oli üks rikas inimene ja temal oli kombeks rõivastuda purpurisse ja peenlinasesse. Pidutsedes päevast päeva rõõmsasti ja lastes kroonikatel ja muudel ajalehtedel ja ajakirjadel endale pilte endast teha. Küll stiili, küll muid pilte. Aga üks vaene, Laatsarus nimi, oli maas Müürivahe tänav. Teel. Ja rikka mehe väraväis täis paiseid ja püüdis oma kõhtu täita liivaraasukestega, mis rikka laualt kukkusid. Kud koeradki tulid ja lakkusid. Siis sündis, et vaene suri ja inglid
kantsita Abrahami syllä. Akakari kasuri ja maitte maa. Ja purkus pinneltäs tystistä oma silmät ylös. Ja näki Abrahami kaukelt ja Lazarus tema syles. Ja töytis, isä Abraham, halasta mun päällä. Ja saata Lazarus, että kastaks oma sormen otsa vetteen ja jahuttaks mun keel. Sest mä tunnen suurt valu selles leegis. Aga Abraham ütles, laps, tuleta meelde, et sa oled oma heapõlve elus kätte saanud. Nõnda samuti Lazarus halva. Nüüd lohutatakse teda siin. Sina ka tunned valu. Ja pealegi on meie ja teie vahele seatud suur kuristik, et need, kes tahavad siit teie juurde minna, ei saa. Ega tulda ka sealt meie juurde. Aga tema ütles, ma palun siis sind isa, et sa saadaksid Lazaruse mu isa kotta, sest mul on viis venda. Et ta hoiataks neid, et nemadki ei satuks siia piinapaika. Kut Lazarus ütles, neil on Mooses ja prohvetid. Kuulaku nad neid, et tema ütles, ei sugugi isa Abraham, vaid kui keegi surnuist nende juurde läheks, siis nad parandaksid meelt. Abraham aga ütles talle, kui nad ei kuule Moosest ega prohvetid. Ei need veena siis ka see, kui keegi surnust üles tõuseks. Võt selline mõtlemine, sellised kirjakohad meil täna. Need on otsa Jeesuse tekstid, mis on kirja pandud. Nende üle tasub mõelda. Jeesus on üldse üsna skandaalne. Oma lõgudes, oma tegudes. Nii kui ta pühasse võtta läks, oli seal skandaal. Nii kui ta oma jüngritega arutas seal väljas käis inimeste massidega vestlemas, oli skandaal skandaali peale. Asi läks niivõrd kurjaks, et kurjad südamed olid juba ammu otsustanud ta tappa ja oli ainult küsimus, millist vahenditega ja kuidas ja kui elegantselt, kui poliitiliselt korrektselt. Aga sinna moni on veel meil selles mõttes aega ka kirikukalendri järgi, sest just praegu on meil Jeesuse sünni ajad. Ot meile on sündinud üks sünnistegija. Ja ta on meie võlakirja kustutanud. Mooses ette pani Jumal ühe huvitava teksti. Ma panen su ette elu ja surma, õnnistuse ja needuse. Vali elu. Issand, õnnistagu teid ja võitku teid seda.